Siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, atin dung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke ing Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pansintang ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busian mu wari puring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, ing panglinalang mengatimbus kaku. Uling kang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangikumpisal ku king ganap a kapiadian ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king e la mu man maulagang bunga ning mal a pamaglasat pangamate mu king krus. At ning pusu kung magbitkil, Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Panalangin kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ning Indu Santa Monica, ing asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia ni San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, dara mi keka king nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mangawaglit, uli ning kasalanan a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune masansa king karararung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban king upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman kayan banua. Anti mu ing pamiyabe-yabe ngeni, ika ning asawa mu at anak. At kanita dalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Yanasa. King katahimikan, sambitan tala pu ring kekatamung pansariling grasyang buring tanggapan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bering manalig keka, ampat king pakalulu mu, dingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at pakiarasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ibat ketang anak ka pa, kabanalan penitun mu na, ing ilag ka pin lilis ya, kekang kalat mu akasira. Ika ing uliran da, ika ing kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison, Christian Rona Gomez, Jesusa Guzman for family conversation. Special intention, Merly Manalang and family. Healing, Father Lord Christopher Beltran, Norma Kiambao. Speedy recovery, Danny Pagobo, Arceli Pangan, Bel Trinidad at Domingo Gosun. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Rey, Ernesto, Fidel, Eronimo, Bibiana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Angelo, Ricardo, Lucas, Consuelo, Leonor, Aleli at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, At ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At ngeni pung Huwebes, siyempre, aldo ning kekatang kaluguran a patrona, Santa Monica. Ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding agawa tang kasalanan, at anyaran pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang manyubuk karing kekang pakamalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Anak ning Tau, ating upayang mamatawad kasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang Dios a magkalub king kailangan da ring kekang tauan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iligtas mi ing kekang balayan, o iligtas mi ing kekang balayan kapamilatan ding pinili mung pastul. Itugtug me king balayan mu ing espiritu ning lugud at sakripisyu. Ban ding tapat a ministru, pagsilbian da ka karing kekaming altar. At king alang likat dang pamagmalasakit, maging mamula lub at alang takut a talapahayag king kekang ebanghelyo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana keya. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi ning Dios keya, "Ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king labuad na ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durulukan karin king bunduk at ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham, sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac at ding adua karing alipan nang lalaki. Migdala ya namang dutung para panangab king ain a durulukan a inutus na ning Dios keya. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing alipan na, "Malakwan kayu keni, ikayung adua, at bantayan ye ing asno, kabang ing anak at aku, munta kami karin. Samba kami at kaybat balikan da kayu." Kanita kinua nang Abraham ing dutung para king ain, at pepapusan na kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ring mitata. Dapot nganang Isaac kang tatang na, "Tatang." "Nanu ita, anak ku?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab, dapot nukarin ya ing tupang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ku, ing Dios ya nang balang munye king tupang paten ta," nganang mekibat Abraham. At sindu da ring mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na keya ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan na ing dutung babo na niti. Kaybat ginapus ne ing anak nang i Isaac, at binili babo na ning dutung a panangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram, bang saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak mung," sabi ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uling e me pigkait keya ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap ban idaun kalibe ning anak na. Inaus neng, "Ing Ginu ya ing magkalub ing lugal a ita." Makanyan deng ausan ngeni ring tau, "King bunduk ning Ginu magkalub ya." Manibat banua ing anghel na ning Ginu, inaus neng pasibayu i Abraham. Ngana, "Susumpa ku king sarili kung amanu," ing Ginu ya ing magsalita, "anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan, pangaku kung panuanan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring palipi mu. Maging kasindakal da la ring batuin na ning banua, at balas king pampang ning dayat malat. Sakupan da la ring siudad da ring karelang kasalang. Mipanuanan la karing lahi mu ring sablang bansa keti king yatu. Matupad iti, uli na ning pemintuan mu ku." Belikan na lang Abraham ding alipan, at miyabe-yabe lang minuli Beersheba, nung nu ya migdatun i Abraham. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. Keka, O Ginu, bukud mung keka at e kekami mangaintulid ing dangalan at ligaya. Uling alang kupas ing lugud mu at katapatan. Bakit ding bansa kukutang da kekatamu, "Nukarin ya ing Dios?" King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. Ing kekaming Dios atyu karin banua, daraptan na itang buri nang daptan. Kabang ding idulu da, gintu la mu ampong pilak, gewa da la ring karelang gamat. King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. Atin lang asbuk e no man magsalita, atin lang mata e no man manakit, atin lang balugbug e no man makaramdam, atin lang arung e no man makabau. King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. Deta sanang ginawa karela, maging kalupa da la, at pati na detang manalig karela. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan, ya ing keka babie kasaupan at kambilan. King arap ning Ginu karin ku mibiebie, king mitmung kapamintuan at katapatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu, babie sala karing mata ku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinake yang pasibayu i Jesus king bangka, dinalakit ya king dagat-dagatan, at tinaglus ya king sarili nang balen. Dela re kaya ring mapilan a katau ing metung a paralitikung makakera king metung a papag. Ikit nang Jesus ing maragul ing karelang kasalpantayanan, inya ngana king paralitiko, "E ka tatakut, anak ku, ding kasalanan mu mipatawaran la." Ngara king lub da ring mapilan a eskriba, "Lalapasan ngana ne ning taung iti ing Dios." Dapot balu nang Jesus itang atyu king lub da, inya ngana karela, "Bakit marok kayu isipan? Isaning lalung mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu, king keti king yatu, ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan." At nganang sinabi king paralitiko, "Talakad ka, idala me ing pagkeran mu at muli na ka." Ing tau tinalakad ya at minuli ya. Inyang ikit da iti ring tau, tiblan no ning takut, at pinuri re ing Dios a migkalub king anti kaniting kayupayan karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Amo. Focus lang po tayo ulit sa first reading, no, kasi maganda yung mga kwento ukol kay Abraham, no. Andito po yung kwento ukol sa request daw ng Diyos na ialay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Nabigay din at regalo ng Diyos sa kanilang mag-asawa na sa katandaan ipinanganak. At itong anak nila ni Sarah ay si Isaac na iaalay dun sa bundok, no, at susunugin na parang yung ginagawa sa mga tupa o kaya kambing, no. Isa pong palaisipan ito eh, kasi bakit gagawin nga naman ng Diyos ang ipasasakripisyo ang isang bata, no, tulad nun, no? Na sa isip ng mga tulad ni Abraham nung panahon na yon, ay ang kahulugan eh, talagang susunugin mo. Walang pinagkaiba dun sa pagsunog nila sa mga hayop. At siguro, kung balikan po natin panahon na yon, baka meron talagang mga gumagawang ganong tao sa kanilang paniniwala. Na pag inialay nila yung tao, virgin, di ba? Ngayon, mga virgin, eh, ipagkakaloob ng Diyos ang kanilang kahilingan, whether kasaganaan, kalusugan, kagalingan, kapayapaan. Meron nga po akong pinanood noon na palabas, mga series, yung Vikings, no? Itong mga Vikings, eh, galing ng somewhere in Norway, ganyan. Ano, yung mga Vikings, no? At di ko alam kung mayroong grain of truth na yon, pero yung sa kanilang paniniwala, no, para magtagumpay sila sa isang adikain, mag-aalay sila ng isang tao, no? So, posible, meron pong kaya mga human sacrifice. Mga human sacrifice, no? Kaya ito po, ayon sa isang Bible commentator, hinayaan itong istoryang ito para matigil ang human sacrifice. Para ipakita na hindi yan ang kinalulugdan ng Diyos, ang susunugin ang isang tao. Hindi yan. Kaya ito ay to stop all human sacrifices. Pero sa atin po ngayon, kung titignan natin sa panahon natin ngayon, wala ngang human sacrifice. Pero tulad ng ginawa ni Abraham, na inihandog niya, hindi nagdalawang loob, ialay ang kanyang anak sa Diyos. Ganyan ang ginagawa natin ngayon. Yung mga magulang, inihahandog, inialay nila ang kanilang mga anak sa Diyos. Pero not in a bloody form, kundi sa isang ritual na ang batang ito'y mabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos. At para sa atin po, yan ang binyag. Ang binyag, hindi lang yung dadalhin mo yung simbahan sa Dadalhin mo yung bata sa simbahan para tanggapin niyang biyaya ng binyag na mawawala, matatanggal, malilinis sa kasalanang mana, at magiging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Na, kundi higit pa doon, ang binyag ay isang pakikipagsabwatan ng mga magulang ng kanilang anak ay mabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ito'y paghahandog, pag-aalay ng mga magulang sa Diyos na gagabayan nila, tuturuan nilang bata. Sa Kapampangan, iyanad de, iyanad de king lugud king Dios, lugud king kaparang tau, sa pamamagitan ng turo ng simbahan. Kaya yung ginawa po ni Abraham, eh, ginagawa natin ngayon sa pamamagitan ng binyag. Na, kaya sa mga magulang, isang paalala, pag pinabibinyag yung mga anak nyo, ito'y paghahandog nyo, inialay nyo ang anak nyo sa Diyos para ang anak nyo'y angkinin niya bilang kanya. At ang anak nyo'y magbibigay kaligayahan sa Diyos sa buhay niya, sa buhay na banal, sa buhay na matuwid, sa buhay na mabuti. Di ko lang po alam kung minsan baka nakakalimutan ng mga magulang yan. Kasi ang tingin lang sa binyag isang ritual. Parang automatic lang pag nagkaanak, dadalhin sa simbahan. Pero nakakalimutan na tungkulin ng mga magulang na ang anak nila ay dapat mabubuhay, na ang buhay niya ay laan sa Diyos. It is an offering to God. At alam niyo po ba ang kahulugan ng sakripisyo? Sakripisyo, galing sa salitang Latin, sa dalawang Latin words. Alam ko, sacer, tsaka fascio, parang ganyan. Yung sacer means whole, buo, ganap. At yung fascio, yan siguro yung offer. Kaya ang sakripisyo is whole offering. Ganap at buong paghahalay, paghahandog. Kaya yung mga nagsasakripisyo talaga naman, parang inihandog ang kabuuan nila. Ang lahat-lahat. Siyempre, para sa isang mas mabuting pwedeng mangyari sa sakripisyong yon. At ito sa binyag, no, yung mga magulang, ini-o-offer ninyo, inihandog nyo ang mga anak ninyo, nilalaan nyo sa Diyos, buo, kumpleto, no? Na ang anak nyo, ayan eh, habang siya'y mabubuhay, wala siyang ibang paglilingkuran na Diyos, kundi tanging Diyos lamang na ating kinikilala at sinasampalatayanan. At yan po'y magpapatuloy ng yang paghahandog na yan. Pag tinawag ng Diyos ang batang yan para mabuhay bilang isang pari, bilang isang madre, yung iba pong mga magulang, kung minsan kumokontra, kung minsan umiisding. Meron pong mga ganyan. Lalo na kung kaisa-isa nilang anak. Ba't ka magpapari? Sino magmamana sa ating mga ari-arian, sa ating kayamanan? Yan. Ba't ka magpapari? Ang daming magandang profession ngayon. Yan. Kaya, ulti po ito'y magiging paalala sa atin. How far can we really offer everything to God? Even the closest person in our heart. Sa mga magulang, siyempre, yung mga anak nila. Na ang mga anak nila ay patuloy na mabubuhay, na ang buhay nila ay laan sa Diyos. At paalala lang po tayong lahat, sa ating pagkabinyag, nagsimula na na ang buhay natin dapat ay laging isang handog na nagbibigay kaligayahan sa Diyos. At maganda siguro ngayong pandemic, the more na maipakita natin na ang buhay nga natin ay isang alay sa Diyos na nagbibigay sa Kanya kaligayahan sa ating pagpapatuloy na paglilingkod, hindi lang sa Diyos, kundi sa mga mas nagdarahop, naghihirap, nalulungkot, natutuliro sa panahong ito ng pandemya. Amen. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating sama-samang idulog, ialay sa Diyos itong lahat ng ating kahilingan na hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa kapakanan ng lahat. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ibpa, king kekang Anak, binie me kekami ing tune sulu ning yatu. Manatili sana kekami ing keyang sala, karing aldo ning bie mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, patnubayan mu kami king kekang kabiasnan. Makalakad ke sana king panibayung bie, kekaba ning bie mi keti sulip. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Banal a Espiritu, ipagkalub mung ayarapan mi lang parati, ating tetagan ding kapagsubukan. Ipaintulut mung apagsilbian da kang parati, kambe ring dakilang pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Dios ning kapayapan at lugud, panimunan mu la ring kekaming kaisipan at dapat. Ing pangayatsu mi, numan karin, magdala sanang kapayapan ampong lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. O Ginu, tune sulu at miglalang king sablang sala, ding kaisipan mi parati la sanang mipmu karing banal at payapang pamisip. Ding bie mi maging metung lang dalit ning ligaya king kekang kapurian, at magdalang kapayapan busal ding anggang kapatad mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ain ning malukat kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan at lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulu king dulang na ning Ginu. Tinape yampang mi keka, tinape bunga ning pagal, gawan mung kekang katawan, ban maging pamangan ning bie. Ain ning malukat kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan at lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulu king dulang na ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Parakalan mu la ring talapamie karing banal mung misteryu, at paintulut mung manatili la king kekang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, atin yang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakantaran mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king balayan a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anti pung mikakapatad, masia tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Aku ing Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasiknangan ke sana kapamilatan ning dibinu mung bangketi, at king mitmung kababan a lub, ipanalangin mi keka, ing kapamilatan na mu rin niting sakramento na ning lugud, palabungan ming bining kekang silbag, king malawak nang asikan ning kekang Iglesia. Ninuman ding kekang inaus, apagsilbian da ka sana kapamilatan ning lugud da karing karelang kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Aldo-aldo kang Maria, kakale ken palsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, ing dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Mayap at magrasyang oras kekayu ngan pu. Kumusta na kayu? Palagi ko pung kayabe king panalangin ku. Mekad dakal no pu ring sasangsing kekatamu uli na niting daranasan ta ngening pandemic. Ding milako kabiayan o kapanintunan, nung e man mebawas iti. Ding meulila at mesakit no king COVID-19. Ding aliwa, baka mainip na la. At mabubuisit uling e la makalwalwal. Panalangin ku pin pu ing sana akabiusan taya ngan pare-parehu ing negatibung epektu na niti king kekatang pangkalahatan a kalusugan, king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamu. Ipagtapat ku pu kekayu, kayabe ing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ku pung pagtapat kekayu, king ing parokya tamu, kabilang ya kareting mituran. Kareta pung first 9 months ku keti king parokya, uling dintang ku keni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwa tamu pung mekalikum o meka-save ditak. Pero inya pung memakbung ing pandemya, ditak-ditak, magigisan, magigisan, at megisan la pu reni. Kasi naman pu, misusun ding kekatang gastusin. Ing pasweldu tamu, ing pamamayad kuryente, ampong danum, ding maintenance tamu, ding aliwa pa pung programa nga dapat tang tustusan. Siyempre pu, mebawas la reng sisimba, at milako tamu rentals king hall, ampo pa king mortuary. Nya makanyan pung ngana pin, melangi ning kekatang kabaning tipan. Uli na niti, deng pung abe ku keng Finance Council, ay apibalak mi ing gawang programa bang saupan taya pu ing kekatang parokya. At ini pung programa ngeni, dinan mi yang titulung Saup king Parokya nang Santa Monica, Kayaduangan da Ka. Iti pung programa nasa neng makalikum pondu para panustus karing sablang pamangailangan ning parokya tamu. Makananu kayung makapakiabe? Lapitan yu la mu pu reng abe ku keng Parish Finance Council, ban makapagpalista kayu. At adinan da kayung karagdagan impormasyun dikil kaniti. O kaya, scan ye ing code king baba. So, asan ku pu ing kekayung taus-pusung pamakiadwangan kaniti. At mana na sana ing Ginung Dios a mayupaya, ya nang balang mablas king kayapan yu at ganaka. Ini pu ing kekayung talasuyu, Among Arnie Serrano. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen.